Eh, ase. Chachitika njani? Tegasi? Hey, wali tegasi wavuta. Hey, guys, tiri kuchigumura kumene tofuna tive okitaba tibwebu. Ase dai malai. Oh. Ibakai diwimbira. Ase umbe sube kaboro. Ai subwera utakubwera kumbi. Chisoko chako chibobo? Ndiyo segula nangobangira urute. Ngokuziba kacheko mbuyo. Ndikuli babota mwabwe. Uzibwanga nabali yako. Ase, wazakabaji? Wazakaba? Muzimatu mwe. Time bera baka ba foro kozeli. Ayo wanata ujia lokali pesa bamene. Wanata ujia. Bwana wajinga. Tebenuke? Tebenuke combine forward. Masaka kubedeka. Sebisema sirua. Okay. Makama rosa jaso ndia osa ime abatunda. Okay, taforo koza mwaja zakabwanji? Kuno kweli? Chaba musabo bandi kana ndipa akalulu, kuda akalulu musipatu. Ngumaliza malaini awawa timali kumayadi. Ni ulines. Kwa pesa kazo kumene kwa pesa na bedwa, amena kupedwa. Ndipo muntu anakwanisa iyeyo kutawa. Anabedwa nda? Muntu anabedwayo umuzi wako mani msati wakuda. Mina kule kwenye ni Malawi ifuana yangu ijewa. Komaso anaone kwa tumali kudage nimi anafolo kwa ndo kumale kokuno. Ngiyana nyumba ngidika nyimene jojo mabwera police. Apolisi adabwera abangirika abirika jirezo yawo yomwe akujiziwa monga nzika kumaso. Okay, ndi muntu amutenga? Muntu amutenga. Agwira kuti? Agwira ne police. Okay, muntu ndo amene amabantu ndiyeyo amasunga. Ai watengedwa ni muntu ameneyo anabedwayo. Anabedwa ni muntu. Anasunga ndi amwenye muntu. Anasenga ndi amwenyewo ali pamozi ndi apolisi. Koma kutuza kuti apolisi ada amwenyewo kati wo ndi apolisi so. Okay, chabwino tiatamangire. Makamera amene kuona kusogolowa ina ndi kamera ya polisi. Ina ndi magalimoto a imene iyi kamera ya polisi. Inaso iyi tingotamanga. Tesofika kusogolowa kuti kuoneseni kuti kodi zinthu zili motani. Sogolowa uko azinzo ngati mungathe kuona. Tinakanika kufika pamene kuchitika chisokonezoko chifukwa cha tear gas. Utenga amene matipeza ndi kuyenda kuti kafika pamene kuzativuta chifukwa choti kuli tear gas kwambiri. Nemene ndikuyankhulamu misozi ili m'maso mwanga mtakanika sindikanatha kupitirira. Komano amene afuna kuzaya nyamata ucha ni mbali ina zimene zachitika kunoko kuchigumula. Kuoneka kuti magalimoto ena achapita. Takanika kuwapeza msanga. Ganza kuti mwina tibwerere muzi tikangoona kuti chinachitika chinthu chani. Cause sinafikeko chifukwa choti chifukwa cha tear gas. Koma ndikuona ngati nkhani yeniyeni ili mmuzi. Tingomva mbali ya anthu a mmuzi kenako tibwerera kuti ticheze. Okay, mwina tingoyima pena pake tingocheza ndi anthu amene ali around kunoko. Asipita town. Okay. Tingomva kuti kodi chachitika njani. Asoko toboza endese. Toboza endese. Yes guys. Ase chachitika njani kodi? Yoso kutuka misozi. Chachitika njani? Ifetakanika kufika ifaja tear gas. Umusiku kumakhala nyumba inake. Kumakhala tingati kuti azimai. Azimai okauka? Ayi nyamata swa makhalamu. Dada azimaiwo dana anapita kumfazi. Dana anapita kumwenye. Adampita kumwenye jana kwiriza na mission nena kuti azikhane ndalama hadi azimai bakhala madolars. Mwenye anali makwati. Dada anapita kumusiko. Wapita kuti iyo inali atakiona kuti akampere mwenyoja ndalama zawo. Adafika ukoko ndoti mwenyoja namangidwa nunyolo. Adammanga chedu pamimba. Adammanga chonchi chabati. Siku lonse lazula lapita. Lero ndi mwenyoja apanga mapulano na kuti athawe apulumutse moyo wake ora apite panja. Pamene apolisi anabwera
nandenga anapita ku polisi anabwera ndapolisi pamene anabwera ndiye basi pamene anthu atafika kuti azitenga pamene kwambeka kuphulika tiye ngati oh ndi antenga mwenye apa pa antenga apita naye okay azimayo atengaso apita nawo azimayo ndoti mwazi weneyo timangowaona kumpanda kupasiri kujua kuti kwawo kwenikweni ndikuti okay mpanda wakuzi weyo okay bwina akangaliperekeza tingakafikako atamagira umweko ase ti tatemeniza galimoto tipite kumusiku asanyina nchungula faru kasanyina kusomeka pamona wale kuma nayo kusomeka apolisi atuye gasi tingofika ko tingoona kuti kodi tindikaende bwana redo basi atisendo basi bwana apa pali distance alright okay koma ina simukuoneka bwanji uso wa Tegas aidakita kuthawa ifenemero kubwera kumene iweso ifenemero kuyoka kumene kwa kutenga siko okay mukutiza chileka liti anapangidwa kidnapped liti mutoyo iwe baba ukufuni ngabe ya ayi timafuna tikangofika kumene kwachilika scenario yo tikangoonako tikangomva anthu ena amene ali kumene kuza khala bwanji kumapeto kwake timpaso kuchokera kwa anzathu wa polisi kuti zaenda bwanji kuno ndi kuchikumula paenda ima pano ndi pa chikumula commercial mumzinda wa Blantyre kuti kwachiswe zachilika kwachiswe apa timaenda bwanji kuti timazakhota kumusuku kenako okay mutisipeza ninjinga manga ile wako oh yes na pesa mami bawe creativity zazo koma izi zimachilika kuchikumula kuno kamene koyamba ndiko yamba ifika okay oh chabu na pesa ndobwera sati nakuichina mimi azimayo ndobweraso nda kuitendano Africa oh okay na pesa zari kuza na peso munga ntokala kuno okay good ndio sokula ninjinga iweyo yokwera jinga lomwe amunga mbamu thandize bwe pesa zari kuza kwa mbele oh yes tien kutoka kwa mbezi tembo tifati ngofika kumene kwachilika scenario ndigwanisa kwenjinga tiyenzi kusatire wewe maswera mama kwa manu ndema mwajedo tajedo musandijambule choni oh chabwino tipite kumwe mwajeda kugenda atanthu akugenda fanya akwagenda polisi omwe akudikirira kumeneko koma anthu onse omwe agwirawo apita nawo okay ngopita niko ngofika kuti kango anthu akuthawi ngoyimika apa tacheni okay akuti anthu akugenda kuno I think ngobeza malo ena kuti menuka liende pansi kapena okay mene mkuona kusogoloko amene uchando wa polisi wanyamula chifuti cha Tegas chija okay tango tembenuka pompa uko kutembenuka ine ndisi ungoka ready yangane kusema ya uwe tingofika kuona kuti zakhala bwanji tikuenda pansi kuti tifike kuona kuti zakhala bwanji yamba ya polisi hayi awa ndi apolisi amene akukhwimisa chitetezo kuno zabwino wawa yes zabwino okay zakabwanja sasa mwanangu mko zodia nkolo zakabwanja siku zote kama tendi agent spokesperson ai kuti zakabwanja
Ah, ifakti. Ifakuma tiaimbira kuti angotifotokozera za scenario. Ifera ngobwera uzakisa chitetezo kuno. Ndi mujambula mfombo mundu au anayakuti akuzani pia lawo kuti abere mulankhulane naye. Koma nanga ayankhula ngati. Muone ore. Okay. Chiro mugwira. All right, chabwino. Tingoisa kucheza so ndi anthu amene ali mmuzi kuti mwina kungopereka maganizo awo pa zimene zachitikazi. Koma kuno tikasindira kupeteka. Yes, big man. Zabu no bwana. Mungati kuyankhula hapo. Okuti azungo kungofotokoza kuti mwina chindakhala bwanji mufanye ndi mwana zoona ngani maneighbors. Ababa nangofika kulina ababa. Pame pacha. Palibe munthu amene akathe kufotokoza. Pamwe. Pakufika kumene. Chabwino. Ola tathokoza. Ziko kwambiri. Payafupa pa. Mbali. Basi zabwino. Koza kuyankhula hapo. Kuti zinakhala bwanji. Kuti zimene ukuziwa. Koza kufotokoza kuti zinakhala bwanji mbali. Pepa tonse mteka so timpanikisa. China chili kanija tambira pajambi mena ukuzivira. Mene ndikuzivira namba zokuti kumpanda kokwe ngati anthu mapanga kidnap ana. Abaya? Mapanga kidnap. Anthu. Yeah. Ndiyeno after anthu ataziwa okay mwenye amene anali kumene kokoyo amene amafuna apangidwe chipongweyo anazamba kukua afterwards anapeza kuti wadumpha mpanda wakwera kunja anthu ndi amene anadziwano ndi amakanika anthu kulowa anayimbira apolisi amene anabwera atsigulano kumpandako ndikupita nokatenga anthuwo kunyamuka ndi ano anthu amagenda no ngati kuti sagwirizana ndi zimene apanga apolisizo mwina kaya amafuna aone anthu kapena amafuna kuti anthu onse mwina amenye kena kono apolisi sone pamene anayamba kumawombera tigasi ndino itsaiki kuti alowereranso mmuzi akuwombera mmuzi pamalo pamene pamachitika chipwirikitiwo akuwomberaso mmuzi imova kungowombera pena paliponse manyumbani akuwombera kuti anthu amuzi munayamba chisokonezo? Anthu amuzi anayamba kwakira apolisiyo. Okay. Chabwino tathokoza mwenye. Alright, mmene anthu akuperekera maganizo awo uli nsewina okwe? Tofasi tungocheza bende winaso mmozi kuti atifotokozere kenako kumapeto kwake tichezaso ndi apolisi kuti atiuze kuti zakhala bwanji. Koma takanika kuwapeza anthu chigulu cha anthu chimene chinali kuno chifukwa choti chatiye gasiyo. Ndiye anyamata mutawa chani? Maria gas. Okay. Da apo kuso kuli anthu kodi ku? Anthu ambiri atawa. Okay, fine ngona. Okay. Azima indesi mukutawa? Mwaswera koma? Taswera. Mwaswera taswera. Ayi konse kuno kunali chinambalala ndithu. Kumatakanika kuti ticheze ndi anthu ena chifukwa choti chipwirikiticho ndi anthu ena amene anayima kuno. akamabwera wa polisi alikukusiriko mahali apa kawo ngokwa kunyona polisi naja kuthawa magenda miyala kujeni magenda ndino uku kuti kunachitika so zina okay. Ai chabwino mmene mutimene cha mmene zinalili kuno tikulonjezana kuti pa zimene zachitikazi awana maganizo anthu amuzi muno osati maganizo a ine ngati pima ndalama kapena nga maganizo a mibawa komabe tikusimikizirani kuti timvaso mbali ya polisi kuti
chinachitika ndi chani.